Joteyo turate bento ganetyo oburayi bwense. Onya abantu baitu mbago twara chikura. Abantu baitu chikura tubwate tibna Kisii bwate kura 1700. Nyamira bagatwara 700. Manyanga eine milioni ya mo nukta 1. Ebisa kubinde mneke kia abantu baitu ku center abayikoyo. Babwate tichikura chi milioni nye 4.7 million abayikoyo boka. Abakale njinigaiga babwate chi milioni 3. Abakamba chi milioni 3, abagere chi milioni 3, abaruya karibu chi milioni 4. Intwekero chikura chikubwatu Nyamira abantu 19 babwate. Kisii gaiga tumayako twara 25. Ga kinki mugane tokole. Ndimo kumanyobu yabo oburayi. Ndimo woja komanya chinguru chekura. Abasaemura enko baboli mwensi so wanche kwaino. Ondo tabwati kebande motebi abwate kebande. Otabwati ekura abwate ekura. Nalitora rwane segerengia a sense yaito. Na tebire ngo chande kre word di tukel melmo montegerere amatukar 45 kingo che word engo cha nabantu ba IEBC montonde bwensi ogosoigeti na tebire chinsa ibere go ikaisatu abantu bawo cheki ogosoigeti ondo tabwati ekura akubutali tukelyo ntoi wana ine timbu ati araki ende yons ngo chande kre word na ende kitu achire maran to koru sensi ekiara sensi nko gendando na ende kinko enda sensi omonto maran to kogenda to koenda sensi omonto sensi to kogenda monyerero koseke gogi entagete to arobo startup nebe ndorake lakini lazima abantu na into tumanga bagusi ntororo ntobwate kura isaine igwa magendrando